Siyempre, karantahan ko tayo ni, orugmahan, tarabangan. Pero na ipakitang karantahan. Igwa na barilihan. Taon-taon tabi, may mga bisita kita. Yaon digdian duwang beauty scan Sunwest. May magayon na bareta ini, antabayan nindo. Trabaho ini. Sa mga ding trabaho dyan. Taon-taon tabi yan. Sasato yung mga bisita. Para mientras, kumusta ang tango na sa mga listeners ta dyan? Oy! May nag-signify tulos na para dangog ta dyan sa Santa Florentina, kan Tiko-Tiko, Taysan. Oy, kumusta ka mo dyan mga manay, mga manoy? Kari ayos na dyan so patubig nindo, ano? Drilling na, ano? Nagkupsit na. Nagkupsit na sa tubig dyan. O, dyan sa ibang area, kuminupsit na. Yan ang ako Bicol. Ang grabe ang mga projects ko niyan. Kana ko Bicol. Taon-taon masabutan ta kung ano pa ang mga bigribo po. Ang mga may higos ng pagriba sa ako Bicol. Perming nanginot sa survey ang ako Bicol. Sana mantinido ini sagod sa eleksyon. Angel, baka si Congressman Pido available ta, isingita mo na si Kong ta. Aram ko gulpian mga activities ka ni Pigiribo oral daw. Kaya gusto tang may singit na si Congressman Pido kung available na siya. Cannot be reach si Kong. Down. Nandiyan na, okay na. Sige, si Attorney Jill Bungalon, kung available na. May mga bisita man kita from Southwest. After kan interview ta, sa mga taga Southwest naman. Attorney sarap, big nervous da. Big nervous ka man ini. Relax na. O si Badet, sanay na ini. Sanay na ini interview. Wala, relax lang. Kuan mas na kita, chika-chika. Kaya mas na so mga marites, mga marites, chismis. Ay, kamusta mga marites? Gusto mo niya mga marites, ano? Natama na uso yan ang marites. Sa ina-term eh. Marites. Maray-kon, sabagay, duwang klase man ang marites. May marites na haka-haka sana, kaya ni chismis. May totoo man. Anyway, good morning sa mga taga o mga marites. Ang sabi. Tanglay ako, John. Tanglay ako kasubanggi. Ikaw palang ki paburubayli sina Madam Nasrin Garbin. Agum ni Congressman Garbin. May grupo palang sindangan ito, Pido Diday. Ayos ay mga activities pala sinda sa kada barangay. So bang gina-imbitaran man kita. Yan si Kong. Si Attorney Jill Bungalon. Ayan. Interview na muna si Congressman. Okay siya. Congressman to be. Attorney Jill Bungalon. Ay, nakapurmahon si ano? Si Attorney. Talaga naman. Attorney, kamusta? Yes, good morning Sir Al. And sa gabos na naghihinanyog sa Satuyag programa ngunyan, maray na pagdaaga po sa Satuyag gabos. Gari ang purma mo ngunyan, Attorney, maninong ka? Ikaw man, Sir Al, ano lang ini? Oh, may kaso, baka may kasong titindugan ka ngunyan. Man, Sabado. Yung walang kilala. Anyway, pa ulok ta ka sa natagari, masyadong seryoso kita. Anyway, makaugmahon ba katabi, Attorney, makaugmahon mga talaga na anak ko Bicol, pirming nanginginot kita sa survey, kung bago number 1, number 2, So, magayon na indikasyon tabi ni na talagang yaon an padagos na suporta kan mga kababayan tang Bicolano, maski hain man sinda, dahil sa tiwala sa Kubicol.
Yes, tama po kamo dyan, Sir Al, no? Actually, at least sa ngunya na may pa, na araman ta, na pulso, as in sentimiento pa sa tuyang mga kababayan. Bako sa na po digdi sa Bicol Region, kundi so mga nasa iba man pong lugar, no? And yan, kinakaugmata dahil halangkaw po ang sa tuyang voters preference. Base po duman sa Pulse Asia Survey, igwa kita nin 5.97% no, na voters preference. And iyan saro sa ginigibotang motibasyon, tanganing mas lalo tapang padaguson ang pangangampanya, daradarata at sa tuyang advokasya, as in plano pa na idadara digdi sa Bicol Region. And saro man po sa paagi na kung saan iyan po na survey, day po kita dapat makakampante, no? Iyan, that is only a survey. And ang actual survey talaga, this coming May 9, 2022 election. But nevertheless, dawa bagangon yan, nasa campaign period kita, padagos mangiraray at sa tuyang pag-implementar ng mga manlain-lain na programa na kung saan natatabangan ta na iba't ibang sektor digdi po sa anom na probinsya kan Bicol Region. Meaning, Attorney, ako Bicol, diretso ang napigibot ang mga lakdang para at least ngunyan na medyo kalmado naman sa COVID, at least ang purpose na talaga makatabang sa pagbangon kan ekonomiya. Yes, tama po kamo dyan. No? Actually, saro yan sa mga mayor na pangangaipuan, as in pinaghihiling ta na dapat tawanin na agarang atensyon, as in solusyon. Maray na ang bareta ngunyan, hababaan sa tuyang kaso kan COVID-19 pandemic, and luway-luway naman na nagbabalik ang sa tuyang sigla kan sa tuyang ekonomiya. And tanganing mas mapakaskas pa na maibalik sa dati, ini pong ang pag-uswag kan sa tuyang ekonomiya. We came up with the various programs tanganing matabangan ta ini pong sa tuyang ekonomiya na makabangon tulos, no? And wala man po ibang magbibenepisyo penny kundi kita man sana ng mga residente as in mamamayan, lalong-lalo na po digdi sa Bicol Region. And we always make sure tabi, Sir Al, na ini pong mga programa na itinutulod ka na ako Bicol Party List are responsive to the needs of our fellow Bicolanos. Aram ko, ang mga pigigibong ini ka na ko Bicol, sarong paagi yan para lalo pagayod na maglangkaw ang sabi nga so nagluwa sa survey na medyo dakulan tiwala talaga ng mga kabayan ng Bicolano, and sana diretso tabi ang sa indang suporta para mamantener ta ang magayon na rating na yan kan survey sa Ako Bicol Party List. Wala, tama ka po dyan, tabi, Sir Al. Sana tabi, no? We really hope that we can maintain this until the day of the election. Tanganing base nga ni po duman sa survey, if arugan po ang voters preference na sa tuyang mga botante, halangkawon po ang tsansa na makakuha po ng 3 seats ang Ako Bicol Party List. And that is a very big help, no? Especially po sa tuyang rehiyon, kasi ang ibig sabihin kay ni pong karagdagang mga representante ng Ako Bicol Party List, mas madadagdagan po at sa tuyang boses duman sa Kongreso, especially ini pong interest as in ang welfare na sa tuyang mga kababayang Bicolano may paglalaban ta duman po sa Kongreso. And saro pa ang ibig sabihin, mas madakol pa ini pong development funds na mapapaabot po digdi sa anong na probinsya na Bicol Region. And kita baga po na Ako Bicol Party List, ang sentro pa sa tuyang mga pag-iimplementar ka mga programa ay dinadarata talaga digdi po sa anong na probinsya na Bicolan. And yan sana po na sana masabutan ka sa tuyang mga kababayan ng mga Bicolano and even outside this the Bicol Region na sana padagos ng suportahan ang sa tuyang pong sadiring partido ang Ako Bicol Party List, tanganing dakol po ang magiging representative as in na magiging boses kan mga Bicolano duman po sa Kongreso.
Aha. Attorney Jill, saro sa mga mayor na prioridad ka na kung Bicol Party List, itabi ining matuangan ang mga tiyos na estudyantes na dedikado talagang mag-adal, ano? Ngunya na nagupo na baga so face to face, ano? Classes tabi, attorney, may mga baretang naguburutwa na kadakol man giraray kumbaga dahil nakakalaog sa eskwelahan, huli kan kawaranin pamasahe, asin balon kan ibang estudyantes na orog apektado kay ning pandemya, ano. Ano po ang masasabi kang partido kan sitwasyon tang iningon yan? Well, syempre kita na mundo, no? Dawa yaon yan su dedikasyon sa tuyang mga estudyante na maglaog kay ni pong face-to-face classes, pero may mga rason kung nga taday pasinda na kapag laog sa mga eskwelahan, darangani kan katiosan, arog kang nasabi mo po na day sindang balon, day sindang pong pamasahe, lalo na po ngunyan na halangkawon ng presyo ka na diesel asin gasolina. And kita po tabi sa Ako Bicol Party List pinag-aadalan no, na ini pong educational assistance na itinatao ka sa tuyang partido, sa mga masunod po na taon, no, asin bulan, pinag-aadalan ta na ini-extender duman po sa mga high school asin elementary students, no. Tanganing matawag taman sinda ni na tabang, tanganing ini pong mga gastuso ninda sa pagklase, magkaigwaman sinda ni na panggastos, and talagang masigurado ta na igwa po na matabangan sinda na makapagtapos po kasi ng pagklase. Tama katabi, attorney, na nabanggit mo so paglangkaw kang presyo kan mga produktong petrolyo, ano, talagang sarupan sa nakakaapekto sa sektor, pero in fact so kuan man so gobyerno talaga igwamang ki plano na tawanin subsidy ang mga apektadong sektor. Ano ang solusyon na pwede man may ambag tabi kan Ako Bicol Party List sa problemang ini tabi? Well, unang-una, kita tabi nagpaluwas na nin 18 tips o kaya guide for the consumers kung paano po kita makakatipid sa pagkonsumo kan sa tuyang diesel asin gasolina. Iyan po tabi mahihiling sa tuyang pong official Facebook page kan Ako Bicol Party List. Mahihiling po duman kan sa tuyang kababayan. And this is part of our information dissemination campaign. Tinganing madagdagan po ang sa tuyang kaaraman, ang kaaraman po sa tuyang mga kababayan, kung paano ang mga paagi na makapag-atipid sa paggamit kining diesel asin gasolina. And ang panduwa, actually ang proposal nga po talaga is to suspend the imposition of the fuel excise tax, no? At unfortunately, they po pinaboran sa tuya pong presidente. And ka mga nakaaging aldaw, nagkaigwa na po sinda nin pronouncement na sinda po magtatao na lang nin subsidy sa mga pamilyang Pilipino tanganing matabangan sa kinakampang na problema sa pagtaas kani pong presyo kan diesel asin gasolina. Ayun, okay. So, noted na marit nabi, attorney, ang informasyon mo na yan, ano? So, mga programa kan Ako Bicol, do diretso, lalo ang mga patubig, Bicol wide tabi, may mga barangay, may mga sityos man na interesado magkaigwanin solar system, solar power system na pigigibon nindo. Paano po makaka-avail ang sarong barangay o sityo? Wala, ini po tabi ang mga basic requirements na kung saan pwede po mag-avail sa tuyang mga barangay, as in mga residente. Inot po dapat igwanin available lot na kung saan ang supol po kayo ni is at least 50 square meters, no? Dahil dyan po tabi i-construct ini pong water system, and kasabay kayan kay puhan nin kudal o kaya fence, no? Dapat secured ini pong water tank as in itong mga solar panels. Panduwa, dapat po itong area na kung saan itutugdok po yung water system, dapat po dahil mga existing na mga water system o kaya
jetmatic pumps, no? Mag-aaragawan po kaya sinda sa source kan tubig. And abo tama na mangyari na makapagpatugdok kita nin water system na maluyaon ang bulos kan tubig. And pangatulo, dapat po ini pong area na kung saan itutugdok ining water system, dapat po dahil mga existing na mga poultry o kaya mga piggery farms habo ta po makontaminate ini pong tubig na maluwas po digdi sa water system. Pantulo, dapat ini man pong area na ini dapat harayo at least 5 kilometers away from the sea, no? Harayo po sa dagat. Abo ta mangyari na ang tubig na maluwas duman sa gripo is maalat o kaya maaskad, no? And lastly, dapat po itong daga na tutugdukan kining water system dapat free from any lien. Ibig sabihin dapat sumaykad sa dire, pwede po tabi iyan i-donate, no? Kay puwan kasi mag-execute deed of donation, and as well as sa mga residente dapat mag-execute man nin certificate of no objection na po nasinda po tabi nagtutugot, no, na i-construct dyan ang water system. So basically, iyan po tabi, Sir Al, ang mga requirements. And kung gusto po tabi ka na sa tuyang mga barangay officials asin mga residente na mag-avail kani pong water system project level 2 kana ako Bicol Party List, they are free to send their letter of intent as well as the board or barangay resolution. Ayun, okay. Attorney Ramco, anak ko Bicol, saro sa mga concern iyo pagpagayon kan sa tuyang environment. Issues sa environment, ano? Naramdaman ko so kanta, attorney. Gusto ko magkanta kita kan kapaligiran kung may oras kita. Aramit itong kapaligiran. Kapaligiran ni asin ito, asin? Asin. Oo. Basta na ta mga nasaro, makanta kita sa mga kwanindo, sa mga kampanya na yan. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ng mga ilog natin. Attorney, araw ko ang environment sa mga concern nindo. So, paano po nagtatabang ang ako Bicol para sa pangatamang kasatuyang kapalibutan? Wala, unang-una, igaw po kita ng mga sustainable programa tanganing maprotehiran ta ang sa tuya pong kapalibutan. Saro po dyan na halutan na pong pinagigibo sinakadakol ng munisipyo, barangay ang sa tuya pong pinagibuan kini. Ini po so clean up drive, no, na kung saan nag-identify kita ng mga bodies of water, mga identified public places na sa tuya po tinatabangan ang mga residente as in mga lokal na opisyales sa pagtanda kini pong clean up drive. Pangadua, igwaman po kita nin tree planting activity kung saan pinagpupundusir taman ini sa mga lugar aron kayo pong mga hararani sa mga coastal areas, aron kang bakawan tree planting. And kang mga nakaaging taon, nagkaigwaman kita ng tree planting activity na kung saan ang sa tuyang itinatanong ay mga fruit-bearing trees, no? Kasi kita tabi, Sir Al, nagtutubod, no, sa mga paagi kayong aktibidades saro ini sa mga bagay na makakapag-mitigate kang epekto kan sa tuya pong sinasapar na climate change, no? And saro pa sa tuyang ginigibo is ini pong massive information dissemination about environmental protection, no? Kasi sa totoo lang tabi, Sir Al, kadakol na kita min mga leyes na naipasar kung saan ini po mga bagay na dapat po maaraman sa tuyang mga kababayan, and kadakol din na mga bawal na dapat gibuhon sa tuyang mga kababayan. And sometimes the problem is in the implementation, no? Saro dyan is ini pong Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management na kung saan talagang ipinagbabawal ang pagtapok ng basura sa mga pampublikong lugar. And lugod sana, no, sa mga local officials and sa mga government agencies, dapat may pautob tayo strictly tanganing sa tuya pong mga residente talagang magtubod as in magsunod kang mga pinagbabawal po kang batas dahil sa paagi kay ni iyo po ang mga kaparaana na maprotektaran ta sa tuyang kapalibutan. And we are doing this, Aldo, in order to
prevent the pollution and in order to mitigate the effects of climate change. And sana gibuon ta po ini ngunyan hanggang sa mga mag-abotong pang panahon tanganing mapakinabangan man kang future generation ini pong sa tuyang kapalibutan. Okay. Finally, attorney, mensahe giraray sa mga kabayan tang Bicolano, lalong niya na talagang deta maiwasan na yaw ng eleksyon. Madali na eleksyon talaga, attorney. So finally, ang mensahe ta sa mga kababayan tang Bicolano? Well, this is one of our campaign activities ini pong voters education campaign na kung saan kay puwanta i-edukar ang satuyang mga kababayan, especially ito pong mga first timer na mga maboroto kunya na May 9, 2020 election. And pag-abot mo sa party list, kita po tabi, we are entitled to vote at least one party list Only one, no? only one. Otherwise, saro lang po tabi. Otherwise, kung kita tabi maboto kiduwa, tulo o mas dakol pa, mai-invalidate ang satuyang boto and sayang ang satuyang pong sagradong boto. So, yan po pagirumdum giraray na ang saro pong botante pwede lang po magboto sa party list or magpili ng party list ng saro sa napo tabi. And ang Ako Bicol party list tabi, iyaon po sa first column. Diretso na po kita tulo sa first column. Hanapon pa ang numero 18, bilugan o kaya i-shade ang bilog na hugis itlog. No? And sa kataning kang numero 18, maiiling po nindo dyan ang Ako Bicol na pangaran. So saro lang po tabi ang pwedeng botohan. Again, ang Ako Bicol party list, numero 18, number 18, katabang na, kasurog pa. Thank you so much, attorney. Mabuhay tabi ang Ako Bicol. Mabuhay ka and ingat tabi. Salamat man Sir Al, mabuhay ka, stay safe, God bless, and happy weekend po sa Satuyaga Boss. Thank you so much, Attorney Jill Bungalon. At sa tuya pong nagiripanan digdi sa programa. Aparte kan mga advokasya kan Ako Bicol. Doon diretso na kita, Ate Angel. Diretso na. Ha? So, abante kita. Ano oras na ko dyan? Alas 9:03 na. Baka may singit na si Kong Pido. Giraray. Naglusot na ang signal. Baka nakikibaili si Aldaw mo niyan, ano? Kasubang kipigay daw. Kong, good morning po. Good morning. Good morning. Anay daw may kakasubangge? Iyo pasensya ka na at inatake kita kang mga rhinitis. Ano ito? So, sabi ko, yaman man duman so pinakamatibay magkampanya sa kuya, ang sa kuyang esposa, si Nash. Ayo, si Madam Nas. Bahala naman sa duman. Ayos man sa kanailing ko kung paano magbaili si Vice Mayor Alan Ranyola. Ay, buminayli? Ay, matindi pala may nabaili si Vice. Tapos sa mga kagawad, si Sir James Kalisin, si Brad. Tapos si Kapnek Barrios, si Greg na Lipa. Mga matibayo. Si kagawad Alex, pati si kagawad Ralph Andes. Si kagawad Alisip ako sa napambihira. Pati pang Mrs. Mantalan. Oo. Alin ko mga tirada kan. Mga pag-iriba mo palang tabi kong kaya pigalat takata. Ika ko ta sa gusto kumahiling na magbaili. Enjoy yun man. Enjoy yun. Kong? Yes. So, pagpatunay tabi ini na aram ko ang activity ito para ito sa mga kababaihan Women's Month pangunyan Well, speaking of Women's Month, yes, ikaw na kitang naka-line up na mga trainings and programs sa tuyang mga women. Alagad siyempre sa proseso at minsan kabagalan ng ibang gobyerno. Nadi-delay tabi. Pero hopefully before the end of the month may implementa na itong programa trainings and programs para sa mga kababaihan.
And speaking of Women's Month naman, Al, katuyang programa na tututukan itong first 1,000 days. Aram na tabi ni Doan, ang first 1,000 days, inisarong batas na kung sa'yo nagsasabi na ang pagbabados kan sarong ina sagkot na i-deliver, i-aki ang sayang aki sagot sa 2 years old. Dapat protektado asin matawan kisuporta kan sa tuyang gobyerno. Asiring kang mga vitamins, asin prenatal check-up, and then pag namundag na yaon sa bakuna, asin nutrisyon kang sa indang mga aki. Yan ang sa tuyang tututukan. Because, Al, very important to brain development as well as physical development kang aki sagpod na siya maging 2 or 3 years old. Kasi sa survey, ang Pilipinas saro sa may mga stunted na mga aki saraday ang talubo kansto yung mga aki dahil napapabayaan asin day natatawan kinagkakanig kong atensyon. So yan, first 1,000 days, which is isinabatas na yan sa House of Representatives and sa Senate, and in fact Republic Act na yan, and then we have to follow it. Meaning, tabi, Congressman, nangangahulugan na ang satuyang advokasya ng unyan, lalo sa mga barangay level, na sa mga development, sa mga puturong development pakan sa tuyang panggobyerno, dapat ang mga kababaihan dahil nawawalat. Well, tama po mo. Very important, vital factor sa pagdara ang progreso as in paggobernar ang sa tuyang mga kababayan. We don't settle na dayaon sa nasalaog kang harong. We have to empower them, give them all the opportunities, oportunidad, tangani makapagpartisipar sinda. Either trabaho, either livelihood trainings, or directly participate in the local governance. Like for example, kita sa satuyang linyada, igwa kitang mga babae. O babae pala, solamenteng babae. Sunshine Imperial. Sunshine Imperial. Solamenteng babae nagdadalagan because we recognize the participation of women in local governance, and that's why dito lagi tayo nagtugot na dapat igwang representanteng babae sa satuyang konseho. Ayun. Okay, Congressman, wala tuo po ngunyan ang mga activities nindo so mga ayuda, mga programa. So dordit sumantadi gara ini kung maski arani na ang local campaign period. Yes, yaw kita ko yan sa Katbakong. Part of barangay visitations na naman at tanganing makaulay tayo ni mga residentes kan sa tuyang barangay na pinakarayo. Atin pinag-check na naman dito sa tuyang water system na padagos sa pinagtugtugdok sa Sitio Musay. Igwa na kitang existing digging saro. And then igwa kitang road project madigdi sa Purok 5. And at the same time, itong multi-purpose building, nagigibuhon digdi sa Katbakong High School nga sa panahon kasi ng aktibidad, igwa na sindang mapagdadausan pabian. Opo, ako mismo, witness kong na wala to na ang mga padrilling nindo, kan mga solar water system na yan. Kaya nangangahulugan na pagpapatunay talaga na ako Bicol, seryoso na may tao ang mga basic na pangaipo sa tuyang mga kabarangay. Yes, Al. And at sa nahapon, yaw na makita sa Barangay Cruzada for another barangay consultation with our constituency in this barangay. Okay. Kong, baka busy ka na dyan, finally, message tabi garay. Salamat, Al. And again, tagabot sa naghihinan nyo, nagdadawag kang Ako Bicol program dyan sa PPNDCGP. Kita po, padagos na nagtatao, ayuda nag-iikot sa mga barangay. And so mga seniors na naghahalata by March 31, mauubos na ang gabos na barangay.
for the senior citizen assistance. And then, first week of April, so educational assistance naman sa mga grade 12. And at the same time, ito mga college students. And then i-cover naman sa persons with disability topic. Ayan. Kong, thank you so much and ingat po. God bless. Salamat, Marina Aldaw. Thank you so much, Congressman Pido Garvin Jr. Imagine, yung palan Angel, yung palan naman sa lugar nindo, sa Kagbakong. Ingat po tabi, kung ano. Ingat, na. So, yan po. Ang mga mensahe na nakukuha hali sa Ako Bicol, sa pagi po ninda Attorney Jill Bungalong Kasbago, at saka ni Congressman Pido Garvin Jr. Unig din naman kita. Sa mga beauty. So, kumusta na ka mo ni Rochelle? Na Armenia, naka-monitor pala si Rochelle. Sa mga taga Sunwest, ano? Ayan, good morning tabi sa indo dyan, mga barkada ta sa Sunwest. Okay, yan si Badit naman, ha? Siya naman, ikaw naman, ha? Okay. So, bigyan review si, Okay naman. si Christy. Relax lang. Si Badit, sanay na ini, Christy. Sanay na ini sa microphone. Ayan, kumusta, Badit? Hi Sir Al, good morning. As in sa mga paradangog po digdi sa DCGB. Ayan, Yan. sige. Okay na pa? Okay na, sige. Adjust ko na lang, Good okay? morning Sir Al, kamusta Sir Al? Ayos na. Ayos In a while. ayos ang beauty mo, ayos ang boses mo. Ano dagang ko sa monitor ta. Anong mga balita ta hali sa magayon na bareta siyempre, hali sa Sunwest. Yes Sir Al, inipuyaw po ako gilayon digdi sa DCGB para magpaabot ni Maray na Bareta, as in mapaabot maka ano po ning tabang sa mga nangaipuhan ngunyan po kitrabaho sa mga muya po mag-apply go po kami ngunyan na bakante sa Sunwest. Go po kitang tireman or tire technician, auto electrician, auto mechanic. Ini pong sa electrician and mechanic, igwa po kita digdi sa electrician, igwang building wiring, igwa din po kita sa mga sa auto sana or sa yan sa mga equipment, heavy equipment. Ini po ang kaipuhan mi sa mga sa auto na electrician, as in sa mga sa mekaniko po. Mekaniko, Opo. Tapos igwa din po kaming equipment checker. Syempre digdi po sa checker, most probably yan po ini sa site naka-assign. Ang ma-apply po digdi, siguradong pwede ka mong ma-assign kayo yan sa mga sa site, digdi lang sa Legazpi. Dapat syempre willing sinda o ano sinda kumbaga maski sa sinda itapok or anong site, okay sa inda. Okay po. Ayan ang advantage kan Sunwest, kompleto gamit ka mo, ano? Ang kuan lang kung piga-assign kung sa ina area. Opo, na area. Oo, araw ka tong drilling timbaga, Sunwest Opo, pala maski yan, sa- ano? Opo, yes po, Maski sa insinda, ano? Masakripisyo talaga, ano? Sakripisyong maray. Siyempre, Pero anyway, kasi iba, may mga pamilyado na din pong nag-a-apply Siyempre, mawawalay man sila sa mga pamilya. Ganyan. Kaya, yan, may mga ararayo din talagang site na kung saan sila na didestino. na-feel ko man talaga, nakampang ko sila, nakaurong ko sila sa drilling team dyan sa South area. Naging mga barkada ko naman sa iba. Kaya sakripisyo talaga, ano. Pero anyway, nakula ako na bagay ang naitatabang ka Sunwest, sa lambang pamilya. Imagine mo, gulpian employees indo, ano? Opo. So, nagadakol na din po. Siyempre, para matabangin din sa ibang mga ano. Ano pang mga bakante dyan? Igwa man din po Badet? kita, sir, sa office. Yun po yung mga sa site din kasi yung mga skilled workers. Ito po mga sa office naman, meron din po kaming bakante. Ining programmers, IT programmers. Kaipuhan mi po digdi, syempre at least may mga experience na din na 1 to 2 years. Okay na din po yun. Tapos, accounting associate, preferably kaipuhan mi CPA or so mga may plano pa sana mag-take board. Yan, yan po ang mga kaipuhan mi. Tapos, plant engineer, digdi po kaipuhan mi man sa mga licensed mechanical engineer po. Maintenance supervisor, and HR officer. Yan pa ang mga kailangan po namin, Sir Al. Na ano, kung sakaling gusto niyo po mag-apply, nag-accommodar man po kami sa mga opisina.
digdi po sa Lidong, Santo Domingo, Albay. And igwa din po kaming opisina digdi sa Bugtong, Diversion Road. Para sa mga second district, siguro magpasa na lang po sindang resume duman sa Bugtong. And para sa first district is sa Lidong, sa Santo Domingo. Duman ko naman masyado may duman pit na- baga sa Opo, COVID. pero ang opisina ko po, duman na talaga sa Lidong. Santo Lidong. Domingo. Duman ka Opo. na-assign. Opo, na-assign. Kaya sa mga ma-walk-in, diretso na din po iyan, mapa-exam, interview. Then dito naman sa Bugtong, kumbaga resume lang muna ipapasa, then mag-schedule na lang po kung kailan. Kung gusto na mahiling si Miss Badet na magayon, dumang sinda magduman sa Lidong. Diretso na sa Lidong. Tapos sa first district, second district, ikaw nakita sir na mapapasahan ng mga resume. Pero sa mga third district, wala pa man kita dyan opisina, sir. Kaya kung sakali mo po nindo magpasa na lang ka mga resume nito, igo po kitang page sa SunWest Resources po. Tapos, sa email, pwede mo po sinda magpasa din ng mga CV po ninda or resume. Digdi po sa email me sa sunwestresources.recruitment@gmail.com. Utron ko lang po, sunwestresources.recruitment@gmail.com. Pwede man po kung may mga kahaputan or gusto lang muna mag-apot-apot or may mga pa sinda sa mga qualification or kung anong gusto nindang trabaho, pwede mo po mag-upload sa numero mo po sa 0918-735-4005. 0918-735-4005. Ayun, okay. So, magayon, tabi, ang mga bareta hali sa Sunwest. Trabaho, ano? Unique talaga nahiling ko sa mga heavy equipment din doon. Babaeng operator, ano? Yes po. Medyo dakol-dakol man din po kita, Sir Al, na mga, kumbaga, mga makusog ang buot. Araw kay Christy. Yes po, ining kaibahan. Si Christy. Ipahiling mo sa camera. Ayan na, hiling na pala sa camera. Ayan, si Christy po ining kataning ni Miss Badet. Miss Christy Amaranto Marmul. Yes. Talaga naman, daraga ka, Miss Christy. Yes po. Operator ka? Yes po, hydraulic excavator po. Anong hydraulic? So, kanya, Backhoe po. Backhoe. Imagine mo, backhoe operator ni John. Imagine mo, pipa, kung ni pipa hiro niya, so, pagkaan. Basta, anyway, si Christy, maka-explicar ka yan. Imagine mo, si Christy, bilang edad mo na, Christy? 37 po. 37, may agam naman. Yes po, iguana Ayun. po. Oo. Ako, hangaonon ako sa mga arog sa Indo. Imagine mo, babahilingon mo dyan sa ibabaw ka na si equipment. What hindi, So, halay ka nang naging operator? Backhoe? Yes po, mag 3 years na po ako digdi po sa SunWest po. 3 years. Yes po. Paano ka nagka-interest na maging heavy equipment operator? Bago po ako naging heavy equipment operator po, dati po akong lady guard ng Embarcadero de Legazpi. And then po, nagkaigwa po sinda duman ki programa para po sa patrainee po kang Tekton, under po kang ako Bicol po. So doon po, nag-try po ako na mag-apply as a trainee po. And then nakalaog din po ako. Tapos nag-trainee po ako sa SunWest. Hanggang sa ngunyan po, naging isa na po akong operator po. Empleyado ka na ka sa Sunwest? Yes, regular employee na po. From guard to heavy equipment operator. Yes po. Tindihon. So ano ang mga experience mo man dyan na mga maraot asin maray? Kumbaga, wala man po akong mga experiences na maraot. Puro po marayon po para sa kuya. Ayun, Kasi po, okay. dakol po akong mga na-encounter na tao, iba-iba pong makakasalamuha. And then iba-iba pong kumbaga iba-ibang sa site po. Experience. Klase. Yes po, experiences. Iba-ibang klase trabaho po, yaon po dyan. So, pag open po kang mga tinampo, kasi ako po is, mostly po ang assignment ko po is
opening road po ako. Opening road. Yes po. Matindi yan. So, biburong kalmo yan ng mga bulod na, ano? Yes po. Ganyan po, na-assign po ako is Bunga site po, opening road Bunga. po. Lidong, yes po. Ayun, bunga. Ayun, tama, sa may Sa bunga. may Mayon Sa Volcano Mayon po. Sa may Volcano. Black Lava po. Matindi. Ano, sa mga gapo na Draculaon dyan, pantok mo kada bako, ano. So pirang oras man an dahil magki-oras yan, ano, diretso lang an, depende sa May makina. break time. Yes po, may break time din po. 10 to 10:15 and then lunch break po 12 to 1. Resume naman po 1 tapos break time din po 3 to 3:15. Depende na lang po pag may overtime po sa site. Ayun, so paminsan yaon na kamo nagkakaturog mismo sa area kung sa'yo na mga ano? Depende po. Depende man sa Yes sitwasyon, ano. Talaga, ano, bilib ako sa imo, ha? Imagine mo, ako ang kaya ko sanang manibela motor, pero ikaw matibayon, ano. Nakaka-inspire Pirang bulan man ang training kayan. Kami po is, inabot po ako talaga is 6 months po. 6 months. Yes po. Oh, grabe. Matindi. So, at least, ano ang may sishare mong mensahe sa mga interesado considering na trabaho? Yes po, kumbaga po, piga-encourage ko din po kamo kasi ako saro din po ako sa hali na tios na pamilya. Kumbaga nagporsige po ako para po training po, maski po ako babae, may pamilya na din po ako, may dawang aki. Pero po, ano ko po sa sadiri ko, nakaya ko po talaga. Na gusto ko po matabangan ang sakuyang pamilya. Ang kaya ng mga lalaki, Yes, kayang-kaya kaya ni ng Christy. At hindi, ano na dyan, heavy equipment operator, ano. So anyway, salamaton, Miss Christy, kan sa imong pag-share, ano, unless na may mga gusto pa kong mensahe, Miss Badet, tabi? Yes po, syempre, ito, Sir Al, nakaka-inspire din yung story ni Ate Christy. And ngayon kay, muyami po magpasalamat syempre sa AKB, syempre argay ni Ate Christy na tawaning opportunity na mag-training. Nasangunyan, padagos pa man po ang pagpa-training kang sa mga heavy equipment, sa mga muya pa pong mag-apply o gusto mag-training. Magpasa na lang din pong resume, pwede man po duman sa mga sinabi kong lugar, sa Bugtong or sa Lidong. Pwede din po sa AKB, magpasa, nag-a-accept din po sindang walk-in. Kaya sa yan po, magirilingan na lang din po kita sa opisina kung sakaling maparasangan po kamong resume. And yan, pipasalamatan mi po ang AKB, si Congressman Elizalde syempre, and si Congressman APG. Alfredo Pido Garbi, nasangunyan po madalagan mayor sa syudad ni Legazpi. Oh, grabe ang mga tigiribo ni na kung Saldi at saka kung Pido, ano, puro sa napagtabang sa tao. Yes, Believe talaga ako. Ayan, dakulaon na nag-contribute ninda sa community. Imagine mo, ayan, Christy, imagine mo yan, iyan sa nang sityo makaradat kan mas low. Naka-operate ka dyan? Day pa po. Day man. Imagine mo, subulod. Day ko una-una subulod. Binatak na. Yan na stanza na yan. Bilib ako sa indo. Marami ang mga contribution nindo sa komunidad na kumbaga nababago ang environment dahil sa mga trabaho nindong siring kayan. Ano? Okay, so Badet, anything? Para naman? Syempre, batiun mi man po syempre si Sir Manny, si Manny, si Ma'am Tin, Christine Miranda, super ming nakaantabay man syempre sa Muya. Si Ma'am Ani. Si Ma'am Annie, yes. Si Ma'am Annie. Hi, Ma'am Annie. Si Rochelle. Nagandang si Rochelle. Hi, Rochelle. Tapos si ano po, batiyon ko din Sa mga po, happy driver. birthday. Sa mga driver yes, pala. Yes, driver dyan sa mga site na may mga radyo. Hello sa ito, kuya. Tapos, birthday. may Birthday kay Engineer Piding. Hey, what the engineer Piding. Yun lang, Sir Al. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, Miss Badet, sa pagbisita, Christy. Yes po. Thank you so Nakaangos ka na. Wala na sa nervyos mo. Okay na po. At wala kitang kape. Wala sa parating bladig ng kape. Hindi kita nagkakape. Anyway, salamat sa pagbisita. Thank you. Feel free lang pag may time ka mo. Pero bisita kita rinig di sa programa ta. Ano? Sa Bicol.
Thank you, thank you. Ayan po, mga bisita niya to, alay sa Sunwest Corporation. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:25 na. Ano dyan? Okay, so diretso po sa tuyang programa pa ngani na hanggang 9:30 man sana kita, no? So, ayan po, tabi. Nahiling so beauty nindo sa kwan sa camera na-expose si Miss Badet. Naging kwanta na ini suki na si Miss Badet. Picture sa likod para may souvenir ka mo sa tuyang programa kan Ako Bicol. Sige, thank you. Ayan. Pigpailing mo pa so pando ko digding. Yan, di pisilong kan artista John. Apagalaw ng mga posing pagiging artista. Thank you, Miss Badet and Christy sa pagbisita po digdi sa DCGB o sa mga teksindong iba. Dahil ko na nagkabarasa, waka may makayabol pa digdi. Dahil na nagkabarasa, so ano ini mga text nindo. Sige, sa masunod na sana ano. Okay, so yan po, basta Ako Bicol, diretso tabi ang pagtabang hanggat kaya na magtabang, yung masanaan bottom line tabi kana pigibong niyan kan Ako Bicol. Although may mga siyempre hindi man naiwasan na may mga pakaraot dyan ano, pero normal yan, pag ika nagtatabang baga dyan sa kapwa mo, minsan may mga nagraot pa, pero di ka para turubod kayan ta Ako Bicol po ang katuyang kayan iyo tabi ang pagtabang and kadakol na tabangan sana padagos tapong suportaran ang Ako Bicol Party List. Param na kita para makabuhay man sa mga anak boy mo dyan, John, para sa masunod na programa ni na News Manager Mardila at saka ni Founder Momoy. Sige po, param naman kami. Alarmario po ini. Thank you so much. God bless. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.